Droi at lyfr y datguddiad a'r bennod gyntaf i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhawodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid I Dduw o'i dad iddo ef y bod gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Gawn ni ymateb nawr gyda ein hemyn cyntaf heno cyn llunio'r byd cyn lledu'r nefoedd wen. Wel, mae'n darlleniad ni nawr, hyn o lyfr o Efengyl Iowan, pennod 18, darllen at adnod 27. Wedi iddo ddweud hyn, aeth Iesu allan gyda'i ddisgyblion a chroesi Nant Cydron, a roedd gardd yno, ac iddi hi raeth ef a'i ddisgyblion. Roedd Judas hefyd ei fradychwr yn gwybod am y lle, oherwydd yr oedd Iesu lawer gwaith wedi cyfarfod ei ddisgyblion yno. Cymerodd Judas felly fintau o filwyr a swyddogion oddi wrth y prif offeiriaid a'r Phariseaid, ac aeth yno gyda llusernau a phaglau ac arfau. Gan fod Iesu'n gwybod pob peth oedd ar fi'n digwydd iddo, aeth allan atynt a gofyn pwy yr ydych yn ei geisio. Ateb asant ef, Iesu o Nazareth. My fi yw, meddai yntau wrthynt. Ac yr oedd Judas ei fradychwr yn sefyll yno gyda hwy. Pan ddwedodd Iesu wrthynt, my fi yw, ciliasant yn ôl a syrthio i'r llawr. Felly gofynnodd iddynt eilwaith, pwy yr ydych yn ei geisio? Iesu o Nazareth, meddent hwy. Atebodd Iesu, dywedais wrthych mai my fi yw, os my fi yr ydych yn ei geisio, gadewch i'r rhain fynd. Felly cyflawnwyd y gair yr oedd wedi ei lefaru. Ni chollais yr un o'r rhai a roddais I mi. Yna tynnodd Seimon Pedr y cleddyf oedd ganddo, a tharo gwas yr archoffeiriad a thorri ei glust ei ffwrdd. Enw'r gwas oedd Malchus.
Ac meddai Iesu wrth Pedr, rhod y gleddyf yn ôl yn y wain, ond nid wyf am yfed y cwpan y mae'r tad wedi ei roi i mi. Yna cymerodd y fintau a'i chapten a swyddogion yr Iddewon afael yn Iesu a'i rwymo. Aethant ag ef at Annas yn gyntaf, ef oedd tad yng nghyfraith Caiaffas a oedd yn archoffwyd y flwyddyn honno. Caiaffas oedd y dyn a gynghorodd yr Iddewon, mae mantais fyddai i un dyn farw dros y bobl. Yr oedd Seimon Pedr yn canlyn Iesu a disgybl arall hefyd. Yr oedd y disgybl hwn yn adnabyddus i'r archoffeiriad ac fe aeth i mewn gyda Iesu i gyntedd yr archoffeiriad. Ond safodd Pedr wrth y drws y tu allan. Felly aeth y disgybl arall, yr un oedd yn adnabyddus i'r archoffeiriad, allan, a siarad ar forwyn oedd yn cadw'r drws, a daeth a Pedr i mewn. A dyma'r forwyn oedd yn cadw'r drws yn dweud wrth Pedr, tybed a wyt tithen un o ddisgyblion y dyn yma. Nac ydwyf, atebodd yntau. A chan ei bod yn oer, yr oedd y gweision a'r swyddogion wedi gwneud tân golosg, gyroeddent yn sefyll yn ymdwymo wrtho, ac yr oedd Pedr yntau'n sefyll gyda hwy yn ymdwymo. Yna holodd yr archoffeiriad Iesu am ei ddisgyblion ac am ei ddysgeidiaeth. Atebodd Iesu ef yr wyf wedi siarad yn agored wrth y byd. Yr oeddwn i bob amser yn dysgu mewn synagog ac yn y deml, lle bydd yr Iddewon i gyd yn ymgynnull. Nid wyf wedi siarad dim yn y dirgel, pam yr wyt yn fy holi i, hola'r rhai sydd wedi clywed yr hyn a leferais wrthynt. Dyma'r sawl sy'n gwybod beth a ddywedais i. Pan ddwedodd hyn, rhoddodd un o'r swyddogion oedd yn sefyll yn ei ymyl gernod i Iesu, gan ddweud, ai felly rwyt yn ateb yr archoffeiriad? Atebodd Iesu, os dywedais rhywbeth o'i le, rho dystiolaeth ynglyn â hynny, ond os oeddwn yn fy lle, pam yr wyt yn fy nharo? Yna, anfonodd Annas ef wedi ei rwymo at Caiaffas yr archoffeiriad. Yr oedd Seimon Pedr yn sefyll yno yn ymdwymo, meddent wrtho felly, tybed a wyt tithen un o'i ddisgyblion. Gwadodd yntau, nac ydwyf, meddai. Dyma un o weision yr archoffeiriad perthynas i ddyn y torodd Pedr ei glist i ffwrdd yn gofyn iddo, o'n i welais i di yn yr ardd gydag ef? Yna gwadodd Pedr eto, ac ar hynny canodd y ceiliog. Cyn i'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd, gan gweddio i fendith ar y gair na i ni heno. Amen. Gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. I ni'n diolch arglwydd am y cyfle, y rhyddid, y fraint o'r newydd heno o gael dod yma i ddaddoli di ac i geisio di ac i gwrdd â thi mewn oedfa newydd. Ni'n diolch o arglwydd bod ni'n dod i gwrdd ar Duw byw, yr unig wir a bywiol Dduw. Arglwydd y lluoedd a brenin y gogoniant. Duw y duwiau. Iawe, tad y mab a'r ysbryd glân. Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n diolch am y fraint i ni'n cael o gael dod gyda frond i nawr mewn gweddi, o gael dod at orsedd y nef, gorsedd gras yw i nawr i ni, mewn gweddi, i ni eisiau dod i ddiolch, i ni eisiau dod i blygu ac addoli o arglwydd, i ni eisiau dod i ofyn a cheisio dyfendith arno ni ac i ofyn ynglyn â pethau dy deyrnas di arglwydd, ac felly i ni'n diolch. I ni'n diolch am y fraint yma heno. Ac o arglwydd i ni'n gweddio, i ni yn gweddio, a byddwn ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb gyda ni heno arglwydd. Rhod y bresenoldeb amlygad y hunan i ni heno, i ni'n gweddio. I ni'n credu dy fod ti gyda ni, mae'r gair yn dweud hynny. Wedi addo bydd yr ysbryd glân gyda ni ac yno ni arglwydd. Ond i ni yn dyheu am ymwybyddiaeth o dy bresenoldeb arglwydd. Dy fod ti'n agos, dy fod ti'n siarad â ni arglwydd, dy fod ti gyda ni, a dy fod ti yn ein bendithio ni.
Arglwydd felly, ni'n dod â hyn Gaerdyfrondi yn nawr, a ni'n gofyn am ras eto heno i addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd o arglwydd. Helpa ni i dygeisio di arglwydd, helpa ni trwy yr oedfa i gyd, i gael ein meddwl arna ti, a'n ffocws arna ti arglwydd. Nid arno ni yn unig, nid ar ein gilydd yn gymaint, ond bod ein ffocws ni arna ti. Ein Duw ni, ein tad ni, yn yr Efengyl, yn yr arglwydd Iesu. Ac yr arglwydd Iesu, wrth gwrs, ein bugail ni, ein cyfaill ni, ein craig ni, craig ein iachawdwriaeth ni. O arglwydd, i ni'n gweddio nawr yn gallu addoli mewn ffydd heno o arglwydd, gyda'n golwg arna ti mewn gwirionedd, gan ddisgwyl wrtho ti wrth gwrs. Ac ni'n diolch na chawn ni byth yn siomi os ni'n disgwyl wrtho ti. Ac felly arglwydd nawr, i ni'n diolch i ti am yr Efengyl, i ni'n diolch am anfon dy fab o arglwydd, yn ôl y cynllun cyn llunio'r byd fel i ni wedi canu. A bod wedi dod yng nghyflawnder yr amser, a bod wedi byw heb bechod ac wedi ei gyflwyno ei hun, a'i roi ei hun drosom ni. Ac o arglwydd, i ni byth yn blino o feddwl am hyn, ac o fyfyrio ar hyn o arglwydd. Ni'n gweddio bydd wedi gyda ni heno wrth i ni ystyried hyn nawr, wrth i ni edrych ar Iesu yn yr ardd, gyda'i ddisgyblion a gyda'r mob oedd wedi dod i'w ddal. Ac o arglwydd i ni yn gweddio wrth i ni edrych, wrth i ni syllu arno fe, wrth i ni fyfyrio arno fe, a byddi di yn ein bendithio ni mewn gwirionedd o arglwydd. I ni'n gweddio gawn ni olwg ffres arno fe, ar ein ceidwad annwyl, ar ein priod gwew. O, i ni'n diolch amdano fe. I ni'n diolch wrth iddo fe fynd i'r groes wrth yn pechodau ni arno fe. Ond os felly, oedd ni'n hunain yn cael ein cynrychioli ynddo fe hefyd. I ni'n diolch am hynny arglwydd. Ac yn diolch bod wedi'n caru ni i'r eithaf, ac wedi ei roi ei hun droson ni, a'i roi ei einioes droson ni. Ac o arglwydd, ni'n gofyn i ti un cyffwrdd ni, ni'n gofyn i ti'n bendithio ni trwy'r ysbryd glân heno yn y gair. Ac ni'n gweddio dros y cymundeb wedyn ni arglwydd, y bydd e'n foddion gras i ni, a byddwn ni'n cael amser i feddwl a myfyrio ymhellach ar hyn wrth i ni gymryd yr elfennau, a meddwl am ein perthynas ni ar arglwydd a'n cymundeb ni ag ef, yn ogystal ag am gilydd wrth gwrs. Felly bendithia ni arglwydd. Helpa ni beidio rhedeg trwy ein bywyd, gan ddwyn yr enw a'r broffes o fod yn Gristnogion, ond heb bwyso mesur yn ofalus ein cymundeb gyda ti, ein cymdeithas ni gyda ti arglwydd. Ble ni'n sefyll Gaerdyfron di, pa mor agos i ni ata ti, neu pa mor bell i ni. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n cadw ni'n agos wrth gwrs ata ti. I ni'n gofyn i ti'n cadw ni'n agos at groes Iesu Grist. Bob amser. Ac o arglwydd felly bendithio ni nawr heno, fel bod ni'n cael ein llanw, wrth gwrs, ath gariad di o arglwydd, fel bod e'n cael ei dywallt yn ein calonau ni, ac yn cael ei roi wedyn yn gorlifo tuag at ein gilydd a tuag at eraill hefyd. I ni'n gweddio fel ti'n ein dysgu ni, o arglwydd i sancteiddio dy enw di. Ni'n gweddio heno bydd enw di'n cael ei sancteiddio a'i ogoneddu arglwydd, hynny yw dy berson di, dy gymeriad di. O arglwydd, y Duw trigarog, y Duw sanctaidd a thrigarog yr un pryd. Ac ni'n gweld hyn yn dod at ei gilydd yn y groes. Y Duw sydd â chariad anfeidrol tuag ato ni, ac eto yn gyfiawn. Yr un sydd yn gyfiawn ac yn cyfiawnhau y rhai sydd â ffydd yn Iesu Grist. O arglwydd, gogonedda dy hun sancteiddiad enw yn ein plith ni arglwydd, deled y deyrnas. Ac ni'n gweddio hyn yn gyffredinol, deled y deyrnas o arglwydd, teyrnas ddew. Diolch am y deyrnas, diolch bod y deyrnas wedi dod yn Iesu Grist, a bod y deyrnas yn dal i ddod wrth i'r rhai i ddod ato fe,
cael ei derbyn ganddo fe, a'i bendithio, a cael bywyd ynddo fe. Ac diolch bod y deyrnas yn dod, a bydd hi yn dod yn gyflawn pan fydd e'n dod yn ôl. O, deled y deyrnas di o arglwydd, a gwneler dewyllus i ni'n gweddio, dewyllus di yn y gair sydd yn glir, a dewyllus di mewn rhagluniaeth sydd ddim mor glir i ni, ond gwneler dewyllus arglwydd. Helpa ni ildio i ti yn ein bywyd, yn ein hamgylchiadau yn bob sefyllfa. Helpa ni gael bodlonrwydd yno ti, dy fod ti gyda ni ac yn ein caru ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch i ti bod ni wedi cael bara heddi. Diolch am ein bwyd yn cynhaliaeth o arglwydd. I ni'n cofio am rhai sy'n mewn sefyllfa o ryfeloedd ac rhai wedi gorfod ffoi wrth gwrs, a mewn sefyllfa o angen ac o brynder, a ni'n gofyn dy fendith. Ni'n gofyn am fesur o heddwch yn ein byd ni o arglwydd. Ac o arglwydd i ni'n cofio am y rhai sy'n cael eu herlyd eto heno ac yn gofyn dy drigaredd a dy ras digonol iddyn nhw hefyd nawr. Bendithia nhw a defnyddia nhw i ni'n gweddio. Ac o arglwydd i ni yn diolch am dy gynhaliaeth ymarferol tuag ato ni. Ac i ni'n diolch am dy faddeuant beunyddiol hefyd trwy waed y groes. I ni'n diolch bod ti'n ein glanhau ni o bob pechod trwy waed Iesu Grist. Diolch bod e nawr yn y nef yn eiriol droso ni, felly mae'r ffynon ar agor, ac i ni'n cael dod bob amser i gael ein glanhau yn ein cydwybod ger dy fron di. O, arglwydd, helpa ni fyw bywyd o edifeirwch a phwyso ar Iesu Grist, fel bod ein perthynas yn agos. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti'n cadw ni eto, paid ag arwain i brofedigaeth yw'n dymuniad o arglwydd, gwared ni rhag y drwg a rhag yr un drwg yn y frwydr ysbrydol. O, arglwydd, derbyn ni nawr gyda diolch ger dy fron di. I ni'n diolch mae eiddo ti yw y deyrnas, mae eiddo ti yw yn erth, a ti bia'r gogoniant arglwydd. Bendithia ni fel dy bobl yma, cynnal ni eto arglwydd, diolch am rhai sydd wedi dod o'r ysbyty erbyn hyn. Diolch i ti am bob trigaredd arglwydd. Diolch am rhai sydd wedi dod trwy driniaethau yn ein plith ni. O, i ni'n diolch am bob trigaredd arglwydd, a bob gras yn ein bywyd ni. Cynnal ni eto nawr, i ni'n gweddio dros yr wythnosau nesaf, yn yr hanner tymor nesaf, bydd yn arwain at y Nadolig os gawn ni fyw, cynnal ni, nertha ni arglwydd yn y gwaith. Ac o arglwydd, rhoi ni bleser yn dy waith di arglwydd. Rhoi ni ras, rhoi ni nerth, a rhoi ni bleser arbennig a llawenydd yng ngwaith yr arglwydd, wrth i ni lawenhau yno ti. Derbyn ni nawr o arglwydd, derbyn ein diolch. I ni diolch i ti am ein gilydd yn eglwys Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am dy fab, yr arglwydd Iesu. Aros gyda ni yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn nawr. Mor beraidd i'r credadun gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen yn gwellai glwy yn lladd y ofnau trist.
Wel, i ni'n troi nôl at Ioan pennod 18 ac adnod 8 ac adnod 9. Atebodd Iesu, dywedais wrthych mai fi yw, os mae fi yr ydych yn ei geisio, gadewch i'r rhain fynd. Felly cyflawnwyd y gair yr oedd wedi ei lefaru, ni chollais yr un o'r rhai a roddais i mi. Wel, ni'n ymuno nawr yr arglwydd Iesu a'i ddisgyblion yng Ngardd Gethsemane. Fel ych chi'n cofio, mae wedi bod yn Efengil Ioan nawr, mae wedi bod yn siarad gyda'i ddisgyblion, mae wedi bod yn eu paratoi nhw, oherwydd bod e'n mynd. Mae'n mynd i'r groes a mae'n mynd nôl at y tad. Mae'n eu cysuro nhw na thrallodau'r eich calon. Mae'n dweud wrthyn nhw, byddwch chi'n drist, bydd y byd yn llawenhau, byddwch chi'n drist iawn, ond bydd eich tristwch chi yn troi yn llawenydd. Byddwch chi ddim yn yngweld i, a wedyn fe fyddwch chi yn yngweld i. Ac wedyn mae'r addewidion mawr yma, mae'n beth da i chi, mae'n dweud bod fi'n mynd. Achos bydd y diddanydd arall yn dod, yr ysbryd glân. A bydd e gyda chi. Bydd e'n aros gyda chi, a bydd e yno chi. Bydd e'n eich arwain chi. Yn y gwirionedd, bydd yn mynegu i chi fy ngair i, wrth gwrs, a dyna gawson ni yn y Testament Newydd. Ac wedyn chi'n cofio, mae'n gweddio o'i blanw, y weddi fawr iawn ym mhennod 17. Ac mae'n gweddio yn gyntaf am ei ogoniant ei hunan, iddo fe gael ei ogoneddu ac i'r tad i gael ei ogoneddu, wrth iddo fe orffen y gwaith sydd gydag e. Bod e'n mynd i gyflawni cynllun Duw, bod e'n mynd i gyflawni ei waith yn rhoi ei hunan, wrth gwrs, i sicrhau iachawdwriaeth, achubiaeth, ac ogoniant Duw yn achubiaeth dyn, yn dod â Duw a dyn at ei gilydd. Ac wedyn ni, mae wedi bod yn yr ardd yn gweddio, o bai bosibl a'i dy cwpan hwn heibio. Chi'n cofio? Nid bod yn gymaint ofon y groes fel y cyfryw. Doedd hwnna ddim yn unigryw i Iesu Grist, oedd y groes ddim yn unigryw, wrth gwrs. Miloedd wedi cael eu croeshoelio. Ond oedd e'n ddifau, ym mhob ystyr o'r gair, ac yn ddiniwed. Ond yn arbennig, oedd e'n mynd i gael ei bellhau oddi wrth ei dad. Oedd y berthynas yma, y berthynas dragwyddol yma, yn mynd i gael ei thorri ar y groes. Oedd e'n mynd i'r tywyllwch eitha. Ac oedd yr arswyd o wynebu hynny ar ei feddwl ac ar ei galon e. Eriod wedi profi hynny o'r blaen, ac oedd e'n wynebu hynny dros ei bobl, mwyn gogoneddu Duw yn achubiaeth dyn a dod â Duw a dyn at ei gilydd. Ac mae wedi gweddio hynny, wrth gwrs, ond yn ildio yn syth i ewyllus Duw. Ac wedyn ni, mae e'n cerdded allan, a mae e'n dod i wynebu y mob sy'n dod yn ei erbyn e. Chi'n cofio? Ni wedi cael y disgrifiad. Judas, wrth gwrs, y milwyr, swyddogion, yr arweinwyr crefyddol, y prif offeiriaid a'r Pharisëaid, a maen nhw'n dod fel vigilante grŵp, fel petai nhw'n mynd i ddal rhyw droseddwr mawr, wrth gwrs. Mae'r llusernau yma, mae'r lampau yma gyda nhw, y ffagle, ac arfau hefyd, fel sy'n nhw'n disgwyl rhyw frwydr fawr. A mae'r arglwydd Iesu yn mynd atyn nhw, ac mae i ni'n darllen hyn, chwel yn adnod 4, gan fod Iesu'n gwybod pob peth oedd ar fi'n digwydd iddo, aeth allan atynt. Mae e'n mynd mas atyn nhw. Chi'n sylwi hynny? Dyn nhw'n mynd i ddal yn ddiarwybod, caught in surprise, dim byd fel yna.
Mae yn gwybod beth sy'n dod. Mae yn control. Mae mynd atyn nhw. Ac mae'n gofyn iddyn nhw y cwestiwn yma, pwy yr ydych yn ei geisio. Ac maen nhw'n gweud, wrth gwrs, Iesu o Nazareth, a mae'n ateb gyda 2 air, my fi yw. Dyna'n gyd, my fi yw. Nawr yn Efengil Ioan, ni wedi clywed yr ymadrodd nawr blaen, gyda wraig o Samaria. Pan mae'n sôn am y Mesaia, a bod mynd i ddod, a mae Iesu'n gweud wrthi, my fi yw. Ac wedyn, mae'r ymadroddion eraill, mae Iesu'n dweud, my fi yw bara'r bywyd. My fi yw goleini'r byd. Ac yn y blaen, mae wedi nodi hyn. A dim ond dweud y 2 air mae my fi yw. Ego eimi yn Groeg, my fi yw. Ac wrth gwrs, yn yr Hen Testament Groeg, dyna'r 2 air sy'n cyfleu enw yr arglwydd. Pan oedd Moses wrth y berth, oedd yn llosgi heb ei difa, yn gofyn i Dduw pwy oedd a beth oedd ei enw fe, iddo fe gael dweud wrth blant Israel. Chi'n cofio yr ateb, y dwyf, yr hwn y dwyf. Ond tasech chi'n darllen eich Hen Testament yn Groeg, ego eimi. My fi yw. I am. Chi'n gweld? Ac wrth iddo fe ddweud y 2 air na gyd, mae'r milwyr, mae'r mob yn cwmpo nhw yn fflat ar y llawr. Mae'r arfau gyda nhw, mae'r lampau gyda nhw, maen nhw'n un gang mawr, a maen nhw'n fflat ar y llawr. Mae fel se rhyw gibolwg bach wedi dod trwyddo o goniant mab Duw. Mae Charles Wesley yn dweud, i ni'n canu fe amser Nadolig, veiled in flesh, the Godhead see. Bod wedi ei orchuddio mewn cnawd. Bod gogoniant pur Duw, wrth gwrs, wedi cael ei orchuddio mewn cnawd yno. A mae fel petai fan hyn, mae just, rhywbeth bach yn agor, wrth iddo fe ddweud, my fi yw. A mae'n ddigon i rhain i fod ar ei cefnau, yn fflat ar y llawr. Ac mae'n dweud wedyn ni, gofyn eto, pwy chi moyn, a maen nhw'n gweud, dywedais wrthych mae my fi yw. A wedyn mae'n gweud, os my fi yr ydych yn ei geisio, gadewch i'r rhain i fynd. A newn ni edrych ar y geiriau yn arbennig heno, a myfyrio nawr ar Iesu Grist. Dyna i ni eisiau gwneud heno, fel i ni'n gweld fan hyn. A gweddio bydd hynny'n fendith fawr i ni, a ni'n atgoffa ni o bethau pwysig ni'n paratoi ni ar gyfer y cymundeb. Yn gyntaf, ei barodrwydd i farw. Fe sy'n mynd allan atyn nhw. Mae hwnna'n bwysig iawn. Fe, wrth gwrs, sy'n diogelu ei braidd. Fe sy'n diogelu ei ddisgyblion. Fe sy'n rhoi ei hunan. Mae'n neud yn siŵr taw fe sy'n cael ei ddal. A mae fe fydde'n dioddau ac nid ei bobl. Ymysodiad Pedr gyda'r cleddyr, sneb yn gosod bys arno fe. Sneb yn ei dwtio da. Gafodd Ioan fynd i'r llys fel darllenon ni, ac oedd yna wrth droed y groes. Yr unig un i ni'n clywed yn yr Efengylau gafodd hanner i ddal, oedd Ioan Marc, wrth gwrs. Dyna i ni'n meddwl, mae fe yw a bachgen ifanc, chi'n cofio? Oedd wedi redeg bant y noson yna, a goffa redeg bant heb i ddillad. Nawr, does dim cwestiwn, chi'n gweld fan hyn, y gallai'r arglwydd Iesu fod wedi ei arbed ei hunan. Does dim unrhyw amheuaeth yn y byd, does e. Mae'n dweud mewn lle arall, gallai fe alw ar fyrddio'n o angylion, wrth gwrs. Ac dim ond dweud, my fi yw, oedd eisiau, ac oedd y milwyr yn disarmed. Out of it, yn llwyr. Gallai fe di arbed ei hunan. Ond, gallai fe mewn ffordd arall, ddim dweud gair yw arbed ei hunan chwaith.
a chyflawni cynllun Duw i'n hachub ni. Achos dyna pam mae wedi dod. Nid i arbed I hunan, mae wedi dod. Nid I fwyn I hunan. Y daeth I lawr o'r nef. Ei roi ei hun yn aberth dros eraill. Naeth efe. Dyna pam ddath I geisio ac I achub y colledi. Dyna pam mae wedi dod. Felly allai fe ddim I arbed ei hun a'n hachub ni yr un pryd. Ac felly mae'n dod allan. Mae'n dod. Mae'n ddiddorol. Yng Ngardd Eden, mynd I gwato nath adda oherwydd pechod. Pan oedd yr arglwydd yn dod i'r ardd, mynd I guddio rhedeg bant nath Ond yng Ngardd Gesemane, dod mas i'r amlwg nath Iesu Grist I wynebu y rhai oedd yn dod i'w ddale a'i roi I hunan dros bechod y dyn I ni gael maddeuant. Mae wedi camu o'r uwch ystafell i'r ardd a nawr mae'n camu at y gelyn. Ac mae rhaid I ni ei edmygu fe. Mae rhaid I ni ei edmygu fe. Dylen ni fod. Y llew yw hwn o lwyth Jiwda. Llew. Ac dim cefni, dim ffoi, dim tynnu nôl. Mae'n llawn dewrder a mae'n rhoi I hunan yn newydd ysgar dros rai fel chi a fi. Yn gwbl barod I ddioddau a marw ein mwyn ni. Os chi wedi cael eich hunan mewn sefyllfa, mae rhywun yn gwneud rhywbeth, falle bod rhywun yn ei job I chi, mae'n cyflawni gwasanaeth I chi. A chi'n gwybod yn iawn, dyn nhw'n eisiau bod na. Dyn nhw'n eisiau gwneud y job. Mae'n rhyw job pnawn Di Gwener a maen nhw eisiau mynd gytre, neu mae'n rhyw job mae rhywun arall wedi rhoi arnyn nhw. A chi'n gwybod beth yw chi'n gallu gweld yn ei osgoi corff nhw ac yn ei agwedd nhw, so nhw moyn bod na, so nhw moyn wneud y job o gwbl, sy'n pleser yn y peth o gwbl. A dwi ddim yn rhoi pleser I chi sy'n derbyn gwasanaeth wedyn ni, a gweud y gwir, pan mae hwnna'n digwydd. Ond, wrth I ni feddwl am angau'r groes, wrth I ni feddwl am aberth Iesu Grist, wrth I ni feddwl am ddod at y swper heno, gallwn ni borthu ar ei farwolaeth gan wybod bod o waelod calon ewyll ysgar. Oedd e'n fodlon. Roi ei hunan drosom ni. Ac wrth gwrs wedyn ni, I ni gael cymwyso fe nawr, I ni'n hunain, application, beth amdano ni eto, yn ein hagwedd ato fe. Os mae fel yna mae Di roi hunan drosom ni, sut allwn ni fod yn wahanol tuag ato fe? Beth am ein defosiwn ni i'r arglwydd? Beth am ein haddoliad ni i'r arglwydd? Pan I ni'n dod mewn trwy drysau yna? Pan I ni'n dechrau canu emynau? Pan I ni'n gwrando ar y gair? Pan I ni mewn gweddi? Oeddi ni'n rhoi yn hunan iddo fe. Bod ein ffocws ni arno fe. Pan I ni'n codi yn y bore I ddarllen y Beibl, neu pryd bynnag I ni'n darllen ein Beibl. Pan I ni'n mynd i'r gwaith. Pan I ni'n neud unrhyw beth yn ein bywyd ni. Mae I fwy ni, wrth gwrs. A mae'r ffordd I ni'n neud mae'n hagwedd meddwl a calon yn dangos oeddi ni newydd ysgar neu beidio. Dyw'r arglwydd ddim eisiau dim. Os nad yw ei newydd ysgar. A fel yna mae Di roi hunan drosom ni, wrth gwrs. Ein defosiwn, ein haddoliad, ein gwasanaeth, sut allai fod yn llai na o'n bodd ni iddo fe. Yn newydd ysgar. Yn gwybod beth ni'n neud. Yn rhoi yn hunan. Heb gyfri y gost. So allwn ni fod yn wahanol i'r un sydd wedi'n prynu ni ac wedi'n caru ni. Gadewch I ni o'r newydd heno, roi'n hunain iddo fe, wrth gwrs. A bod ni'n gweld popeth I fwyn A bod hynny yn newydd ysgar. Gadewch I ni ofyn am ras os ni'n teimlo bod ni'n bryn. Ac ni'n gallu bod yn bryn weithiau o'r ewyllus yma.
a'r bodlonrwydd yma. Ni'n gallu dyla nôl weithiau. Wel, gadewch i ni ofyn am ras, wrth gwrs. I ymroi. Yn fodlon iawn iddo fe, achos dyna'r math o geidwad sydd gyda ni. Ymroi o'i fod. Wedyn, ni'n gweld gofal a chariad yr arglwydd dros ei bobl yn yr ymadrodd yma. Mae pwysau mawr ar ei feddwl e. Mae'n mynd i'r groes. Mae'n wynebu'r tywyllwch eitha. Mae wedi cyfaddau'n barod. Mae wedi dweud yn barod bod e mewn ymdrech meddwl ofnadwy, bod arswyd arno fe a tristwch mawr. Mae wedi chwysu gwad yn barod yn yr ardd. Mae cwmwl y groes yn llanw'r ffurfafen fel cwmwl mawr du. Cwmwl bygythiol iawn uwch i benna. Ac wrth gwrs, tasen ni'n rhoi'n hunain yn y sefyllfa yna, a bydde gyda ni amser a digon o gariad i feddwl am rywun arall yr un pryd wrth i ni wynebu'r arswyd yma o gael ein pellhau oddi wrth y tad nefol. Ond mae'r arglwydd yn llawn gofal yr un pryd. Mae dal yn fugail. Mae'n oen, wrth gwrs. Mae'n mynd i fod yn oen y lladdfa, ond mae'n dal yn fugail hefyd, yr un pryd. Ac yn meddwl am y praidd bychan sydd gado fe. Gallen ni'n dibio fe sef wedi anghofio amdanyn nhw yn yr arswyd oedd yna. Ond na, bydde hwnna ddim yn ei synwyr bydde fe, achos dyna pam wedi dod o'r nef. Dyna pam wedi dod o'r byd. Dyna pam mae'n mynd i'r groes. Mwyn nhw, mwyn ni. I cynrychioli ni. Mae'n pechodau ni arno fe, felly i ni gydag efo yna. Mae'n cynrychioli ni, wrth gwrs. A gallai fe byth i anghofio nhw. A mae hwnna'n hyfryd. I chi'n gweld y gofal yma am y disgyblion, gadewch chi rhain i fynd. Mae'n i diogelu nhw fan hyn. A pan mae yn yr amser mwyaf tywyll ac anodd, mae'n cofio amdanyn nhw. Beth mae hwnna'n gweithio ni? Wel, wneith e byth anghofio amdano ni. Mae di'n cario ni gyda fe, mae di cario'n pechodau gyda fe i'r groes. Alle ddim ein anghofio ni. O'n i'n gweud bore yma am yr adnod, neu ryw fersiwn o'r adnod, ni thadawa fyth, ac ni chefnaf arnath ddim, 100 o weithiau yn y Beibl. Mae rhywun di cyfri. Mae'r arglwydd yn gweud wrth Eseia, wel, gall mam, wel, weithiau falle, eithriad, bydde mam yn anghofio ei phlentyn. Wel, weithiau falle, alle hynny ddigwydd. Ond na i, nid anghofia fi di. Nid anghofia fi di. A mae'n diogelu pob un o'r disgyblion heblaw, mab y golledigaeth, wrth gwrs. Oedd hwnna wedi drefnu, bydde fe'n golledig. Ond mae'n diogelu'r lleill. A mae gyda fe ddisgyblion gwan. Disgyblion sy'n barod i dynnu nôl. Disgyblion falle sy'n tueddu i ddigaloni. Rhai yn ofnus yn y praidd. Rhai yn baglu yn rhwydd. Oedd e'n gwybod yn iawn siwdrau oedden nhw. A ni'n gweld siwdrau oedden nhw fel disgyblion sydd yn help mawr i ni. Oedd e'n gwybod bydden nhw'n ffoi. Mae wedi gweud fyddwch chi gyd yn ffoi i'ch lle'ch hunain. Taro'r defaid, y bugail a'r defaid yn ffoi. Oedden nhw'n cysgu. Oedd y rai gorau, y 3 gorau, oedd yn mynd i fod yn arweinwyr yn cysgu, ond nhw'n ffili cadw ar ddihun pan oedd e'n gweddio mewn yn yr ardd. Ac oedd un nawr, tra bod e'n mynd o flaen yr archoffeiriad, un yn ei wadu fe wrth gwrs. Ond mae'n gofalu am y defaid mae'r tad wedi ei rhoi iddo fe. Dyma nhw, dyma'i ddisgyblion, dyma'i bobl, ac eraill wrth gwrs, maen nhw'n fwy na yr 11. Mae'n gwybod pwy daeth byw nhw, mae'n gwybod beth yw nhw, ond mae'n ei caru nhw. A mae'n gofalu amdanyn nhw, a mae'n mynd i roi i fywyd drostyn nhw ar y groes. Mae'n gwrthod un, mae'n caru y defaid sy'n cael ei rhoi iddo fe, rhai sy'n dod ato fe. A mae hwn yn gymaint o gysur i chi a fi.
Maen nhw'n frau, maen nhw'n fregus, ond mae gyda nhw fugail bendigedig. Mae'n cysur i ni, pan ni'n ymwybodol pa mor wan i ni. I ni'n ei garu fe, i ni'n ymddiried ynddo fe, i ni eisiau ddilyn e, i ni eisiau dod yn nes ato fe. Ond i ni'n methu, i ni'n baglu. Mae'n sel ni'n gallu bod mor wan, mae'n calon ni'n gallu bod mor o'r, i ni'n gallu cysgu, i ni'n gallu ffoi ar adegau, i ni'n gallu gwadu ar brydiau, pan dylen ni weid rhywbeth falle, i ni'n gweud dim byd. Fel na i ni, a dyma fel oedd y praidd bach yma. I ni'n credu ynddo fe, i ni'n ymddiried ynddo fe, ond i ni yn ymwybodol bod ni'n siomi fe, ni'n siomi'n hunain yn aml. Eto, mae'n ei caru nhw. Mae'n ei caru nhw. Mae'n gofalu amdani nhw. Mae'n neud yn siŵr taw nhw sy'n mynd yn rhydd ac nid y fe. So, dyn ni'n cymwyso hwn te. Fel na dylen ni garu'n gilydd. Dyma'r gorchymyn mawr newydd gan Iesu Grist. Fel na dylen ni garu yn gilydd. Y teulu mae'r arglwydd wedi ei roi i ni. Teulu'r eglwys, wrth gwrs. Teulu'r ffydd. Nid teulu dychmygol, cofiwch. Nid teulu dychmygol o Gristnogion perffaith, lan myna rwle, i ni'n caru. Nage. Nage. Caru'n gilydd. Ni. Rhai gwan, rhai sy'n gallu crwydro'n ffôl, rhai sy'n gallu baglu. Fel na, ni. Mae wedi'n caru ni. Mae wedi gofalu amdano ni. Ac felly ni fod i garu'n gilydd. A mae hwnna'n golygu y rhai sydd gyda ni fan hyn. Yn teulu agosa ni. Yn yr eglwys leol ac yn ehangach wedyn wrth gwrs. Wedyn ni'n gweld cariad a doethineb yr arglwydd yn eu harbed nhw fan hyn. Do nhw ddim yn barod i ddioddef nawr, wrth gwrs. A gweud y gwir, allan nhw ddim y dioddau nawr. Oedd amser yn dod, y bydden nhw i gyd yn dioddau, bydde rhan fwyaf ni nhw marw, wrth gwrs, dros yr arglwydd. Ond dim nawr, dim nawr. Gallen nhw ddim rhannu nawr yn y dioddefaint oedd yn dod i'w ran e. Gallen nhw ddim rannu'r gwaith o farw dros bechod y byd. Dim ond un, nid oedd o'n dyn yn ddigon da i dalu prydwerth dyn, oedd rhaid cael oen dynam, difau, di-euog. Oedd nhw wedi gweud, nawn ni ddod gyda ti. Bydda i gyda ti reitha, meddwl Pedr. Ond mae Iesu wedi dweud, lle dwi'n mynd, allwch chi ddim dod ar hyn o bryd. Allwch chi ddim. Sneb yn gallu rhannu yn y gwaith na. Dim ond fe allai farw a talu pris ein pechod ni. Beth mae hwnna'n gweud wrthon ni? Allwn ni ddim wneud dim byd i dalu am ein pechodau chwaith. Gallwn ni ddim yn ein ymdrechion talu am ein pechodau. Gallwn ni ddim wneud unrhyw beth i gyfrannu at ein iachawdwriaeth ni ac at ein cyfiawnhad ni ger bron Duw. Allwn ni'n cyfrannu dim tuag ato fe. Dim ond fe sydd wedi wneud y gwaith i gyd ar groes Calfaria. Mae popeth i ni'n wneud yn ddiolch. Mae popeth i ni'n gwneud mewn ymateb i'w gariad e. Dwi'n yn cyfrannu dim at ein iachawdwriaeth ni. Dwi'n yn talu dim am ein pechodau ni. Dim o gwbl. Mae hwnna'n bwysig eithriadol i ni gofio. Nesaf, ni'n gweld bod y gair yma, y geiriau yma'n cyflawni y air e. Ac ni'n cael ein atgoffa eto, mae mor bwysig pa mor ffyddlon a dibynadwy yw beth mae'n dweud. Chi'n gweld? Y air e nawr, yn adnod 9, ni'n darllen hyn. Felly cyflawnwyd y gair yr oedd wedi ei lefaru. Ac eich chi bron yn meddwl, wel mae hwn fel cyflwyniad i broffwydoliaeth o'r Hen Testament. Gair Duw. Ac wrth gwrs, dyna yw e, gair Duw yw e. Ond i air e mewn gweddi oedd hyn. Ym Mhennod 17. Ni chollais yr un o'r rhai a roddais i mi. Dwi ddim wedi colli un ohonyn nhw. Ac mae wedi dweud hynny
a mae wedi cyflawni ei air. Mae wedi cyflawni ei air nawr yn yr ardd, wrth gwrs, yn arbed y disgyblion a'i roi eu hunan. Mae'n cyflawni ei air. Dwi'n yn colli un ohonyn nhw. Ac wrth farw ar y groes, dwi ddim yn mynd i golli. Ac wrth eiriol droson ni yn y nef, dwi ddim yn mynd i golli un o'i bobl, un o'i braidd. Mae hwnna'n hyfryd yn dweud. Yndi hwnna'n hyfryd. Dyna'n gobaith mawr ni i ddyfal barhau tan y diwedd, ei addewid ei allu fe i'n cadw ni. Beth i ni yn gorfod wneud yw glynu wrtho fe. Ond mae e'n addo, chi'n gweld. Ni chollais yr un. Dim un sydd wedi dod ato fe mewn edifeirwch a ffydd yn pwyso arno fe ac yn glynu wrtho fe. Dio ddim yn colli un. Dyma'i air. Bydd y gair ma'n sefyll, meddai Iesu Grist, a meddai'r Beibl wrtho ni, pan fydd nef a deiar wedi mynd. Bydd y gair ma'n sefyll. Fel gair Duw yn gyffredinol. Ni chollais yr un. A nid yw hwnna'n hyfryd. Cyn ni'n gweld darlun ohono fe fan hyn. Cymerwch fi, gadewch i rain fynd. Dwi'n mynd i golli nhw. Dim un ohonyn nhw. Dwi'n mynd i ofalu am danyn nhw. Ac yn ola, i ni'n gweld nawr pwrpas mawr y groes. I ni'n gweld neges yr Efengyl yn y geiriau hyn. A beth yw ystyr croes Iesu Grist. Mae'n bwysig bod ni'n cael ein atgoffa hyn a bod ni'n dod i ddeall hyn. Beth yw pwrpas mawr y groes? Pam oedd yn marw? Nawr, bythefnos yn ôl, os ych chi'n dilyn y newyddion, gafodd gwistlon hostages ola oedd yn fyw ei ryddhau gan Hamas nôl tuag at yr Iddewon. Ac wrth gwrs, oedd carcharorion o'r Palestiniaid yn cael ei ryddhau yn ôl iddyn nhw. Ond nhw wedi cael eu cymryd yn erbyn eu ewyllys, wedi cael eu cipio 2 flynedd yn ôl nawr, Hydref y 7, 2023, chi'n cofio. Falle bod chi'n cofio bod 251 wedi cael eu cymryd. Eraill wedi cael eu lladd, eraill wedi cael eu camdrin, a 251 wedi cael eu cymryd fel gwistlon, wedi cael eu herwgipio, kidnapped, wrth gwrs. Erbyn hyn, mae 83 wedi marw. Oedd rhai wedi mynd yn rhydd yn barod, ac oedd yr 20 ola wedi cael eu ryddhau bythefnos yn ôl. Pam maen nhw'n cael eu cymryd gan Hamas? Wel, mae nifer o resymau i wneud los i'r gelyn, i wneud los i Israel, wrth gwrs. Hefyd, i cymryd nhw fel tarian ddynol, human shield. Chi wedi clywed yr ymadrodd yna? A beth o'n nhw'n dweud oedd, os oedd Israel yn ymosod heb rybydd, bydden nhw'n lladd rhai o'r gwistlon. So, mae'n rhoi rhyw fath o ddiogelwch, human shield. Wedyn ni, mae e'n rhyw fath o bargaining chip, a maen nhw wedi defnyddio fe i ryddhau i carcharorion nhw oedd yn gaeth yn Israel. Mae'n rhoi yr argraff, mae'n rhoi y darlun bod nhw yn gryf i lwyddo mewn ymosodiad fel hyn a cymryd gwistlon. Ac mae'n creu arswyd. Mae'n creu arswyd, terror, wrth gwrs, i bobl yn Israel. A mi ddechreuodd e'r rhyfel sydd wedi para y 2 flynedd diwetha. Wel, beth ni'n gweld fan hyn nawr te? Beth ni'n gweld fan hyn yw'r arglwydd Iesu yn mynd fel gwistl gwirfoddol. Nid yn cael ei gipio, dim herw gipio, dim kidnap oedd yn digwydd fan hyn. Mi ddetho nhw gyda'r arfau a'r ffaglau ac yn y blaen, ond fe sy'n mynd ati nhw, a fe sy'n rhoi hunan yn eu llaw nhw. A mae gen i feddiant ar y mywyd, medda fe, i'w roi lawr a'i gymryd eto. A dyna beth sy'n digwydd. Mae e'n wistl gwirfoddol, voluntary hostage, yn rhoi ei hunan.
Ac mae'n mynd fel oen, wrth gwrs, i'r lladdfa, yn dawel. Dim protest, dim bygwth, dim dial, mae'n mynd yn dawel. Ef ei hun, a ddig ein pechodau yn ei gorff ar y pren. A dyma holl bwrpas y groes, a mae'n bwysig bod ni gyd yn deall hyn, pob un ohono ni. Doedd e ddim yn marw fel esiampl yn gyntaf. Mae yna esiampl yna, ond nid yna'r prif bwrpas. Nid tragedi oedd e, bod e wedi marw. Bod y drwg, a'r bobl ddrwg, a'r diafol, fel petai nhw wedi ennill y dydd i gymryd Iesu Grist a'i roi ar y groes. Nage. Ond cynllun oedd e, ac aberth gwirfoddol, pwrpasol, oedd yna bwrpas iddo fe, a dirprwyol, substitutional. Oedd e'n rhoi ei hun yn lle ei bobl. Cymerwch fi yn ei lle. Yn ei lle nhw. Ac wrth gwrs, dyna pam nath Iesu Grist farw, yn lle pechaduriaid, fel ni. Ni sydd wedi pechu yn erbyn Duw, ni sydd wedi torri cyfraith Duw, ni sy'n haeddu digofaint Duw a cosb Duw, ond mae yn mynd yn ein lle ni. Ni sy'n haeddu cael ein dal gan y gyfraith a'n cosbi i golled, ond mae mynd yn ein lle ni. Mae fel petai e'n dweud wrth y gyfraith, melltithia fi. Mae'n cymryd melltith y gyfraith, melltithia fi. A gad i'r rai sydd wedi torri'r gyfraith, fynd yn rhydd. Ond cosba fi yn ei lle nhw. Mae fel petai yn dweud wrth gyfiawnder Duw, beth sydd yn iawn nawr te? Justice, yw cosb, wrth gwrs. Dala i'r pris, beth sy'n iawn, dros yr anghyfiawn. Fy mywyd perffaith i yn dal, wrth gwrs. Fe unaid i, fe unioes i yn dal dros i anghyfiawnder nhw. Y cyfiawn, medde Pedr, y cyfiawn dros yr anghyfiawn i ddod â ni at y Dduw. I ddod â dyn a Duw at ei gilydd. A mae fel sef e'n dweud wrth ddigofaint Duw, yr wrath o God, gwrthwynebiad Duw ar bechod, dere arno fi. Dere arno fi. Cosba fi. Nid fi sydd wedi gwrthryfela, nhw yw'r rebels, ond dere arno fi. Gwrthwyneba fi yn ei lle nhw, fel bod nhw'n cael mynd yn rhydd. Cymra fi, ond gad iddyn nhw fynd yn rhydd. Dyma yw gwir ryddid, wrth gwrs, mewn bywyd. Dyma yw ryddid mewn gwirionedd. Os y mab a'ch ryddhau chi, rhyddion fyddwch yn wir. If the sun sets you free, you are free indeed. Ac i ni ddim yn rhydd, chi'n gweld, nes bod ni'n rhydd o'n pechod, nes bod ni'n rhydd o gondemniad cyfraith Duw, a nes bod ni'n iawn gyda y Duw. Beth mae hynny'n golygu te? Wel, pan ni'n credu nawr yn cyffesu'n pechod, yn edifanhau, trystio yn yr arglwydd Iesu, i ni'n rhydd o gondemniad uffern. I ni'n rhydd. Dyw e ddim yn ein haros ni. Dyw e ddim o'n blaen ni. Does dim cwmwl mawr di, does dim tywyllwch eithaf yn aros amdano ni, ond gwynfyd yn y nefoedd. Wrth gyffesu, wrth edifarhau a pwyso ac ymddiried yn Iesu Grist, a'r hyn wedi wneud drosto ni ar y groes. I ni'n rhydd nawr i beidio a phechu. I ni'n rhydd oddi wrth meistrolaeth pechod arno ni, medde'r Testament Newydd, medde'r Apostol Paul. Dyna beth yw ryddid. Dim un Cristion yn gallu gweud, allai ddim help fel hyn ydw i. Na, allwch chi ddim gweud na nawr. Na. I ni wedi cael ein ryddhau, a mae'r arglwydd gyda ni, mae'r ysbryd glân gyda ni, mae gyda ni nerth yn enw Iesu Grist. Dyw pechod ddim i fod yn arglwydd ac yn feistr arno ni rhagor. I ni'n rhydd. I ni'n rhydd i'w garu fe. I ni'n rhydd i ddweud na wrth bechod, wrth gwrs.
Ac yn ola, byddwn ni'n rhydd o bechod yn llwyr, o bresenoldeb pechod yn llwyr, rhyw ddiwrnod, pan fyddwn ni gyda yr arglwydd yn y gogoniant. Ac nid cynnig yw e fan hyn, ond gorchymyn, sylwch. Gadewch i'r rhain i fynd, cymerwch fi. A mae'n cael ei roi fel gorchymyn. Cymerwch fi, ond gadewch i'r rhain i fynd. O ddim byd allan nhw'n wneud i stopo fe ac i wrthwynebu fe. Na, o rhaid nhw adael iddyn nhw fynd. Mi gawson nhw fynd. A mi gafodd ei gymryd. Mae'n hyfryd yn dweud. Pan ni'n ymddiried yn Iesu Grist, mae'r gorchymyn yn cael ei roi fel petai. Gadewch i'r rhain i fynd, i ryddid meibion Duw. Mae'n amhosibl ein condemnio ni am ein pechod tra bod ni yn Iesu Grist. Mae'n amhosib i ni'n rhydd, i ni'n cael mynd yn rhydd. Mae'n amhosib edliw ein pechodau ni. Mae'n amhosib codi rhywbeth nôl o'r gorffennol, nôl i'n cyhyddo ni nawr, fel mae Satan yn licio wneud. Allwn ni'n wneud hynny, ni'n rhydd nawr o'r condemniad yn llwyr. Mae'n amhosib i ni fynd yn gaeth eto o dan iau pechod. Mae'n amhosib i ni'n rhydd. Mae wedi gorchymyn ein rhyddid ni. Mae'n amhosib damnio y sawl sy'n glynu wrth Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr. Fel oedd hi'n amhosib i'r milwyr yma i rwystro y disgyblion rhag mynd yn rhydd y noson honno. Wel, i ni'n diolch heno am y darn bach yma, a'r golwg bach yma ar yr arglwydd Iesu, ei barodrwydd i'w roi ei hun droson ni, ei gariad gofalus am y praidd oedd gyda fe, ei gariad doeth, ei allu i gyflawni ei addewid a'i air, ac am roi ei hunan, wrth gwrs, dros bechaduriaid fel ni, ac ar ei ben bo'r goron. Amen. Wel, mi droiwn ni at yr emyn nesaf, yn Eden cofiaf hynny byth. Gallwn ni gael yr ail bennill, Geraint? Ni, ar galfar i yngres y dydd, y caid y gwystl mawr yn rhydd. Dyw'r pennill yma ddim yn llyfr y Bedyddwyr, oedd wedi cael ei adael allan, ond mae wedi cael ei ychwanegu mewn llyfrau eraill, a mae yna, wrth gwrs, yn wreiddiol, y gwystl, yr hostage, yr un roiodd ei hunan. Ond, wrth gwrs, wedi iddo fe dalu am ein pechodau ni, mae wedi dod yn rhydd. Ac am hynny i ni yn rhydd hefyd. Caid y gwystl mawr yn rhydd. Nawr dim trwy golli gwaed yn llu, diolch. Nawr dim heb dalu, rhoddwyd iawn, rhoi hunan yn dal drosto ni, nes clirio llyfrau'r nef yn llawn, heb ofyn dim i mi. So ni'n cyfrannu clinken at hwnna o gwbl. Diolch yn fawr.
diolch I ti, Arglwydd, am y gair yma heno, ac yn diolch am ein ceidwad bendigedig, am ein prynwr caredig, yr Arglwydd Iesu. Diolch am gael ein atgoffa, Arglwydd, o wirioneddau mawr am yr Efengil, Arglwydd, ac am yr Arglwydd, ac yn arbennig y ffordd mae wedi rhoi ei hunan o'i fodd droson ni, sicrhau ein rhyddid ni. I ni yn diolch I ti, Arglwydd, ac yn bendigo dy enw di. Ac I ni'n gweddio byddwn ni'n cael myfyrio mwy nawr a meddwl mwy am hyn yn y cyfundeb sydd I ddod. Aros gyda ni felly yn enw Iesu Grist. Amen.